Enternasyonel Gravür uzmanı sunar. Bölgenin en büyük televizyon kanalı Ege Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili seyircilerimiz. Haftanın son gününde uzman programıyla tekrar birlikteyiz. Evet, bugün neyi konuşacağız? Bugün horlama ve uyku apnesi tedavi yöntemlerini konuşacağız. Canlı yayınımıza katılmak için telefon numaramızı hatırlatıyorum ben. 0232 alan koduyla 488 77 30, tekrar ediyorum. 0232 alan koduyla 488 77 30. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz her konuyu doktorumuza yöneltebilirsiniz. Evet, doktorumuzu tanıtmak istiyorum ben. Ento Kulak Burun Boğaz Dal Merkezi uzmanı operatör doktor Ümit Filiz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Teşekkür ederim. Evet, dedik ki horlama ve uyku apnesi tedavi yöntemlerini bugün konuşalım dedik izleyicilerimize. Çünkü hakikaten son zamanlarda çok gündeme gelen bir sorun haline Tabii, geldi kesinlikle. horlama. O yüzden ilk başta şunu sormak istiyorum. Horlama nedir? Şimdi horlama çok ciddi bir sosyal problem. Horlama uyku esnasında hava yollarındaki daralma sebebiyle çevre dokuların titreşimiyle ortaya çıkan bir ses. Tabii bu ses sadece kişiye yönelik değil, çevresine verdiği rahatsızlık sebebiyle de gerek eşlerin uyku düzenini bozduğu için ciddi bir problem, gerekse kişiyi iş ortamında ciddi anlamda gülünç durumlara düşürebilecek bir sıkıntı. Yapılan çalışmalar horlayan kişilerin eşlerinin ortalama 1 saat daha kısa uyuduğunu göstermiş. Boşanma döneminde 286 çifte boşanma sebepleri sorulduğunda bunlardan %86'sı ilk 3 sebep içinde horlamayı göstermişler. Evet. Bize de zaten horlama şikayetiyle gelen hastalar genelde eşleri tarafından kulaklarından tutularak getiriliyor. Yani o kadar ciddi, önemsenmesi gerekli bir problem. Tabii beraberinde horlamaya eşlik eden uykuda tıkanma da varsa bu ölüme kadar giden, çok ciddi sonuçlar doğurabilen bir rahatsızlık olduğu için biz horlamayı çok önemsiyoruz. Mutlaka tedavi edilmesi lazım. Mutlaka, mutlaka. Peki horlamaya sebep olan nedenler nelerdir? Şimdi horlamaya hava yollarındaki darlık sebep olabiliyor dediğim gibi burun ön bölümünde bir kemik eğriliğinden, burun içindeki burun tıkanıklığı yapan işte sinüzit gibi, alerji gibi, kemik eğriliği gibi, konka hipertrofisi dediğimiz et büyümeleri gibi tablolar, çocuklarda geniz eti, büyük bademcikler, erişkinlerde de aynı şekilde bademcik problemleri, küçük dil yumuşak damağın sarkık olması, kilonun fazla olması, çenenin küçük olması, dilin normalden büyük olması, uyku esnasında dil kökünün arkaya doğru kayması gibi değişik sebepler horlamaya ve uykuda tıkanmaya yol açabiliyor. Peki horlama tedavisi uygulandığı zaman bu tamamıyla kesilebilir mi? Şimdi tabii horlaması olan kişinin problemin sebebine yönelik bir tedavi olması lazım. Öncelikle tabii horlaması olan kişinin iyi bir KBB hekimi, bu konuda deneyimli bir KBB ekibi tarafından muayene edilmesi lazım. Horlama tedavisi burundan başlar. Yani horlayan kişilerin önce burundaki problemini gidermeye çalışırız. Burunda problemi varsa bu giderilir. Tabii problem çok farklı olabiliyor. Bir ilaç tedavisi dahi bazen çözüm olabiliyor. Bir alerjik tablo varsa, bir kemik eğriliği varsa bunun düzeltilmesi, burun etlerinde şişlik varsa radyofrekans dediğimiz ameliyatsız burun etlerinin küçültülmesiyle bu problem ortadan kaldırılabiliyor. Kimi zaman küçük dil yumuşak damağı ses dalgalarıyla ameliyatsız o bölgedeki dokuları sertleştirerek horlamayı tedavi edebiliyoruz. Kimi zaman da küçük dil yumuşak damağın bademciklerin alındığı bir tedavi uyguluyoruz. Her hastada etiyolojiye göre sebebe yönelik bir tedavi yöntemi uyguluyoruz. Ama horlama tedavisi olan bir hastalık. Öncelikle bunu bilmek lazım. Belirtelim evet izleyicilerimize. Ameliyatsız olması da hakikaten izleyicilerimiz açısından bir avantaj aslında. Tabii her hastada değil. Edilebilir. Her hastada değil ama sonuçta hastaların bir kısmında ameliyatsız çözüm şansları var. Evet. Ve horlamanın tedavisindeki yapılan işlemleri de anlattınız aslında bu arada. Tabii üstünden geçmiş olduk. Detaylandırırsak hepsi ayrı bir tedavi yöntemi. Dediğim gibi horlamada basit horlamaysa, yani uykuda tıkanma yoksa öncelikle burun problemleri giderilmesi, küçük dil yumuşak damağa yönelik de tedavilerle bu giderilebiliyor. Kimi zaman da bademcikler büyükse yarım saat 40 dakikalık genel anesteziyle uygulanacak bir ameliyatla bademcikleri küçültmek ya da bademciklerin tamamını çıkartmak, beraberinde küçük dil yumuşak damağın boyunun kısaltıldığı bir cerrahi uygulamayla horlamada
%100'e yakın bir çözüm elde etme şansımız var. Ama tabii bu horlama açısından, uykuda tıkanma varsa, yani kişi sabah yataktan yorgun kalkıyorsa, gece tanıklı apne dediğimiz eşi tarafından ya da kendisinin fark ettiği solukta kesilmeler varsa ve bu kesilmeler sık tekrar ediyorsa, 10 saniyenin üzerinde devam ediyorsa, gündüz uykululuğu yapıyorsa, kimileri der işte sabah yataktan yorgun kalkıyorum, öğlen uyku hali, akşam televizyon başında uyuma gibi tablolar varsa, bunlar gece uykusunun kalitesiz olduğunu gösteriyor. Buna yol açan şey de uyku iki ana şeyden oluşuyor. REM uykusu ve non-REM uykusu. REM uykusu bizim gevşediğimiz uykuyu, derin uyuduğumuz uyku. Uykuda tıkanması olan, uykuda solunum problemi yaşayan kişiler ya da çocuklar sağa sola çok dönerek uyurlar. Gece terlemeleri olur. Bu tabi derin uykuyu az uyumasına, derin uykunun az uyuması da sabah yataktan yorgun kalkılmasına yol açıyor. Böyle bir tablo varsa o zaman hastaya uyku testi, polisomnografi dediğimiz bir test yapıp hastalığını matematiksel hale getirmemiz gerekiyor. Evet. Uyku apnesini soracağım ama ondan önce şunu da sormak istiyorum. Horlamayla bronşitin bir ilgisi var mıdır? Tabii şimdi tek bir hava yolu var. Bronşit sebepleri alerjik olabilir ya da enfeksiyöz olabilir. Tabii bir enfeksiyon tablosu tüm hava yollarını, alerji tüm hava yollarını tuttuğu için bir ilişkisi olabiliyor tabii ki. Peki kalp kriziyle bir alakası var mı? Şimdi tabii horlama hastalık değilmiş gibi kabul görse de horlamanın apne formu ciddi kalple ilgili sıkıntılar yaratıyor. Evet. Şöyle ki uykuda tıkanma rahatsızlığı olan hastalarda 5 kat daha fazla kalp krizi geçirme riski var. Evet. Uykuda tıkanma rahatsızlığı olan kişilerde çok daha sık yüksek tansiyon, aritmi yani kalp atım bozuklukları oluşabiliyor. Pulmoner hipertansiyon görülebiliyor. O yüzden özellikle birden fazla tansiyon ilacı kullanan kişilerde, ilaca yanıt vermeyen yüksek tansiyonda mutlaka uyku apnesini, uykuda tıkanmayı düşünmek lazım. Uyku apnesi ve horlama tedavisiyle tansiyonu regüle olan, yani tansiyon ilacı kullanmaktan kurtulan çok hastamız var. Peki uyku apnesi nedir bu durumda? Konuya da girmişken aslında. Yani uyku apnesi uykuda, hava yollarında kimi zaman tıkanıklık, kimi zaman da beyin kökenli nefes alıp nefes verme emrinin gelmemesi sebebiyle oluşan 10 saniye ve üzerindeki tıkanıklıklara biz apne diyoruz. Evet. Bir de hipopne dediğimiz bir tablo var. Hipopne dediğimiz tabloda kan oksijen düzeyinde %3'ün ve üzerinde düşmeye yol açan hava yollarındaki daralma sebepli az nefesi alma. Evet. Tüm bunları tüm gece uykusu esnasında kayıt altında inceliyoruz ve bunu saat başına böldüğümüzde de hastayı matematiksel apne hipopne indeksi dediğimiz sayısal bir değerle hastalığını sınıflandırmış oluyoruz. Hafif uyku apnesi, orta uyku apnesi ya da ağır uyku apnesi şeklinde. Tabii tedavi cerrahi tedaviden CPAP dediğimiz maske tedavisine kadar da değişebiliyor. Yani şiddetleri var. Orta şiddette, hafif şiddette. İşte uyku testi bize bu hastalığı matematiksel hale getirme ve bu hastalığın şiddeti, ağırlığı hakkında bilgi verme imkanı sağlıyor. Evet. Tabii bu muayene bulguları ışığında, yapılacak iyi bir endoskopik muayene ışığında tedavi yöntemine karar verme açısından bize çok kıymetli bilgiler veriyor. Peki sebepleri neler olabilir uyku apnesi? Uyku apnesi horlamayla aynı sebepler oluyor. Burun tıkanıklığı yapan tüm sebepler, küçük dil yumuşak damak sarkıklığı, geniz bölgesinde yer kaplayan bir kitle, bademciklerin büyük olması, çenenin küçük olması, dilin normalden büyük olup uyku esnasında arkaya kaçması. Bunlar hava yolunun tıkama inici sebepler. Bunun dışında tiroid bezinin az çalışması, hipotiroidi. Bu da bir sebep. Tabii bir de beyin sapındaki solunum merkezini tutan tümöral kitlelerde. Yani uyku apnesi bir beyin tümörünün bile ön bulgusu olabilir. O yüzden bunu mutlaka önemsemek lazım. Önemsemek lazım. Yani dikkatli olmak lazım. Kesinlikle. Aslında ihmal de etmemek lazım anladığım kadarıyla. Sonuçta açlık, susuzluk, havasızlık. Bizlerin en zayıf olduğu şey havasızlık. Bizim uyku testinde 117 saniye nefesini tutan bir hastamız oldu. 70 yaşında bir amca. Düşündüğünüz zaman inanılmaz bir rakam. Uyku apnesi aynı zamanda uykusunda felç geçiren hastaların da çok ciddi oranda içinde bulundukları ciddi bir tablo. Bir telefonumuz varmış. Tabii ki. Alo. Alo. İyi günler, buyurun efendim. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler, sağ olun. Doktor Bey bir sorum olacaktı. Tabii buyurun. Bundan 4 sene önce ben 2 kez hastaneye kaldırıldım. Küçük dilim şişti ve nefes alma yeteneğim kayboldu. Ve hastaneye gittiğimde de acil müdahale olarak sanıyorum alerjiyle ilgili iğne yaptılar. Fakat ondan beridir de bu uyku apnesi devam ediyor bende.
Yaklaşık 10 dakikada 15 dakikada bir artık tek başıma yatamıyorum. Yani yanımdaki insanlar kaldırıp işte yan dön, öbür tarafa dön falan müdahalesinde bulunuyorlar. Bununla ilgili doktora da gittiğimde doktor direkt ameliyat dedi bana. Açıkçası ben de ameliyat olmaktan korktuğum için de olmadım ama bunun ilaçla tedavisi ya da başka bir yöntemi var mıdır diye danışmak istedim. Şimdi Begüm Hanım, öncelikle geçmiş olsun. Teşekkürler. Anlattığınız şey uyku apnesiyle uyumlu. Küçük dil yumuşak damağın sarkması da horlamayı ve uykuda tıkanmayı arttırır. Horlamanın varlığı da küçük dil ve yumuşak damaktaki sarkmayı ve şişmeyi arttırır. Böyle bir kısır döngü içine girmişsiniz. Tabii bununla ilgili cerrahi demeden önce bir kere tiroid hormon seviyesine mutlaka bakmak lazım. Tiroid hormonlarının düşük olması da bu tip bir rahatsızlığı tetikler. Alerji de tabii ki düşünülebilir. O yönden de araştırılabilirsiniz. Ama uyku apnesi olan, yani uykuda tıkanan, sabah yataktan yorgun kalkan, öğlen uyku hala olan, akşam televizyon başında uyuyan ya da uykusunda tıkandığı ile ilgili rahatsız olan bir hastanın ameliyat denmeden önce mutlaka uyku testiyle, polisomnografiyle değerlendirilmesi lazım. Çünkü uyku apnelerinin bazı tipleri cerrahi ile tedavi edilemiyor. CPAP dediğimiz maske tedavisi uygulanması lazım. Bunlar bir, çok ağır uyku apnesi varlığı. İki, beyin kökenli santral apne dediğimiz apne varlığı. Bunda cerrahi hiçbir şekilde size fayda sağlamaz. O yüzden uyku testi yapmadan, uyku testi olmadan, uygulanmadan kesinlikle cerrahi geçirmemenizi öneririm. Tabi beraberinde tiroid hormon seviyesine de bakılması lazım. Tabi beraberinde başka yandaş hastalıklar varsa onları da değerlendirmek gerekecektir. Anladım. Geçmiş olsun. Çok Geçmiş teşekkürler. olsun. Sağ olun. İyi günler Begüm İyi Hanım. günler. Geçmiş olsun tekrar. Evet, biz devam edelim. Bildiğim kadarıyla uyku apnesi tıkacı ya da merkez uyku apnesi diye de var galiba, değil mi bölümleri? Şimdi sonuçta tüm vücudumuzu kontrol eden organ beyin. Evet. Beynin bazı problemleri, işte beyin sapında bizim solunum merkezimiz var. Solunum merkezinden akciğerlere nefes al, nefes ver. Basitçe anlatmak gerekirse böyle bir emir gidiyor ve bu emir kesintisiz gidiyor. Ama beyin sapında bir lezyon varsa, bu tümörel bir kitle de olabilir, beslenme bozukluğu da olabilir, geçirilmiş bir travma da olabilir ya da tiroid bezinin az çalışması da olabilir. Bu sefer beyin sapından böyle bir emir gitmemeye başlıyor. O kişi gece uykusunda farkında olmadan nefesini tutuyor. İşte böyle hastaların cerrahi tedavi şansı yok. Evet. Böyle hastalara CPAP dediğimiz burundan hasta nefes almayı unuttuğu zaman ona hava veren bir sistem kullanması gerekiyor. Peki bunu düzenli mi kullanacak? Tabii her gece. Nasıl ki ben şu an gözlük takıyorsam o hastaların da her gece CPAP dediğimiz bir cihazı kullanması lazım. Yani ömür boyu mu kullanması tabii, ömür boyu, ömür boyu. Birçok meşhur insan da bunları kullanıyor. Tabii bu ağır apnede de geçerli. Çok ağır apnesi olan hastalarda, hava yollarında dil kökü problemi olan hastalarda, alt hava yani larynx düzeyinde dil kökü seviyesindeki kollaps dediğimiz darlıklarda biz hastalara CPAP dediğimiz bir maske tedavisi vermeyi tercih ediyoruz cerrah olmamıza rağmen. Evet. Peki bu tıkayıcı uyku apnesi mi oluyor yoksa merkezi uyku apnesi mi? Merkezi uyku apnesinde beyin kökenli. Tıkayıcı uyku apnesinin de ağır tiplerinde yine aynı şekilde tedavide cerrahi değil, CPAP tedavisi, maske tedavisi uygulanması lazım. Horlamada olduğu gibi peki uyku apnesinde de kalple bir bağlantısı var mı? Şimdi zaten uyku apnesi horlamanın ağır tipi. Evet. İkisi aslında aynı hastalık. Horlayan hastalarda tablo ağırlaşınca uyku apnesi ekleniyor ve işte hafif, orta, şiddetli şekilde devam ediyor. Evet. Horlamayı hastalık olarak kabul etmeyen otörler olsa da yapılan çalışmalar horlayan kişilerin 10 ila 15 yıl içinde kalple ilgili problem yaşama riskinin horlamayan kişilere göre 2 kat daha fazla olduğunu göstermiş. O yüzden horlamayı da bir hastalık olarak kabul etmek lazım. Evet, buradan izleyicilerimize Kesinlikle, duyuralım aslında. kesinlikle. Çünkü birçok ailede mutlaka bu olay yaşanıyor. Erkek adam horlar gibi bir yanlış inanış var. Evet. Böyle bir şey yok. Yok. Ve horlama olunması ve lazım, şunu evet. da bilmek lazım. Sonuçta erkeklerde iktidarsızlık sebebi horlama ve uyku apnesi. O yüzden aslına bakarsanız horlayan erkekte çok erkeksi bir şey görmemek lazım. Önemli bir sorun aslında. Kesinlikle. Değil mi? Bir telefonumuz varmış. Memnuniyetle. Alo. İyi günler. İyi günler. Buyurun efendim. Ben Albay'da arıyorum. İsmail Yılmaz. Buyurun. Ben doktor beyle konuşmak istiyorum. Ben de bu çok horlama okuyorduk gecelere. Buranın doktorlar bana maske yazdı. Maske kullanıyorum. Bunun yan ceselerde
Var mı? Ne hastalıklar meydana gelebilir? Ben sadece onun için sormak istiyorum. Şimdi İsmail Bey, öncelikle geçmiş olsun. Sağ ol. Anladığım kadarıyla uyku laboratuvarında en az 2 gece siz Evet. yatmışsınız. Bir gece mutlaka tetkik amaçlı. İkinci gecede CPAP titrasyonu dediğimiz o size verilmiş maskenin ayarlanması amaçlı. Tabii temin de belirttiğim gibi uyku apnesi tıkayıcı da olsa, çok ağır tipteyse ya da hastada santral apne dediğimiz beyin kökenli tıkanmalar oluyorsa bu hastaların hayat boyu CPAP dediğimiz maske tedavisi kullanması lazım. Çok ciddi ağır bir 130 kilo, 140 kilo gibi ağır bir kilonuz yoksa CPAP tedavisini hayat boyu kullanmanız gerekir. Ama çok ağır, yani 140 kilo, 150 kiloluk bir hasta 80 kiloya düştüğü zaman CPAP'tan kurtulma şansı olabiliyor. Ama CPAP tedavisi başlandıysa benim düşüncem hayat boyu bunu kullanmanız gerekeceği yönünde. Sonuçta sizi oksijensiz kalmaktan, havasız kalmaktan kurtaran bir sistem bu. Hayat boyu kullanmanızın sizin açınızdan hiçbir olumsuzluğu yok. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta gerekli uygun tedaviye kavuşmuşsunuz. Bu anlamda çok ciddi bir zorluk çekiyor hastalar. Çünkü uyku merkezlerinde ciddi bir sıra var. Hani şanslı bir hasta olarak görmesi lazım hastamızın kendini. Ve CPAP'la sonuçta hayatınızın da çok değiştiğine, çok daha iyi uyuduğunuza da eminim. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun İsmail Bey. Hoşçakalın. Evet, uyku laboratuvarı dediniz. Biraz bundan bahsedebilir misiniz? Şimdi uyku laboratuvarı... Kimler nasıl faydalanıyor? Şimdi uyku laboratuvarı, uyku test dediğimiz test hastayı bir gece normal bir gece uykusu esnasında kayıt aldığımız bir uyku, bir test. Uyku testi. Bu test esnasında hastanın solunumsal olayları takip ediliyor. Yani kaç kere nefes almış, kaç nefes tutmuş, kaç saniye sürmüş. Bu esnada vücut pozisyonlarla ilişkisi nedir? Yani sırt üstü yatarken mi, yan yatarken mi oluşmuş? Bu esnada kalp atım hızı ne derece etkilenmiş, kan oksijen seviyesi ne kadar etkilenmiş, beyin dalgalarıyla ve kas EMG dediğimiz kas tonusuyla ilişkilendiriyoruz. Evet. Hastalığı matematiksel hale getirmiş oluyoruz. Yani ameliyatla düzelir mi, düzelmez mi? Sebeplere yönelik bize çok ciddi bilgiler veriyor. Bu test ışığında da hastaya ya cerrahi tedavi sunuyoruz. Cerrahi tedavi imkanı olduğunu düşündüğümüz bir hastaysa ya da temin Almanya'dan arayan hastamızın söylediği gibi CPAP dediğimiz bir maske tedavisi öneriyoruz. Maske tedavisine başlangıçta yine uyku testi esnasında maske basınç değerlerini ayarladığımız ikinci bir test yapıyoruz. Ona göre sonuçta güvenilir bir sistem hakikaten. Kesinlikle. Yani bu uyku testi olmadan apne tedavisinin kesinlikle cerrahi tedavinin özellikle uygulanmaması lazım. Süremiz azalıyor ama ben çocuklarla ilişkisini sormak istiyorum. Tabii ki. Çocuklarda uyku apnesini. Çünkü bildiğim kadarıyla o da herhalde okul yaşantısını da olumsuz yönde etkileyebiliyor. Çocuklarda horlamaya ve uyku apnesine biz çok daha hassas bakıyoruz. Evet. Şu an günümüzde tıbbın geldiği nokta şu. Çocuk horlamasını hemen tedavi edin deniyor. Yani şu an günümüzde tıbbın bakışı bu. Çocuk horlaması çoğu zaman geniz eti ve bademciklerden kaynaklanıyor. Çocuklar sonuçta büyümenin, gelişmenin, zeka gelişiminin devam ettiği bir evredeler. Çocuk için oksijen çok daha kıymetli. Çocukta gecede bir tane olan apne bile apne hastalığı olarak kabul ediliyor ve mutlaka tedavi edilmesi gerekli olarak gözüküyor. O yüzden buradan anne babalara sesleniyorum. Horlama şikayeti olan, hele bir de uykuda tıkanma şikayeti olan hastanın çocuğun mutlaka iyi bir KBB hekimiyle görüştürülmesi lazım. İhmal edilmemesi bu lazım. ihmal edilebilecek bir şey değil. Sonuçta büyüme, gelişme, zeka gelişimi, beyin faaliyetleri her açıdan, okul başarısı açısından her açıdan çok çok önemli. Sonuçta REM uykusunda, derin uykuda büyüme hormonu salgılanıyor. Sonuçta REM uykusu daha az uyuyor. Daha az uyuduğu için büyüme gelişme üzerine çok ciddi olumsuz etkisi var. Zeka gelişimi üzerine olumsuz etkisi var. Ve ileride CPAP, maske tedavisine giden proses çocuklukta başlıyor. O yüzden çocuk horlamalarının mutlaka tedavi edilmesi lazım. lazım. Hemen horlama olduğu zaman yani mutlaka bu başvurulması lazım. görmezden gelinecek bir tablo kesinlikle değil. Peki evde küçük çapta alınabilecek tedbirler var mı? Tabii ki var.
havalandırma sistemleri nedir? Bu klima, elektrikli ısıtıcı, kalorifer kullanıyorsanız buhar makinesi kullanabilirsiniz. Evet. Düzenli tuzlu karbonatlı suyla burun yıkamaları yapılabilir. Alkol alımı horlamayı ve uykuda tıkanmayı arttırır. Gece alkol tüketimini mutlaka ortadan kaldırmak lazım. Sırt üstü değil, yan pozisyonda uyumak lazım ve kilo alımından uzak durmak lazım. Ve sigara, her zaman söylediğimiz gibi, sigarada horlama ve uykuda tıkanma ile ilgili tabloyu çok daha kötüleştiren bir tablo. Evet, sağlık konularımızda. Ve horlayan kişinin ya da uykuda tıkanan kişinin mutlaka bir KBB, bu konuda deneyimli bir KBB hekimiyle mutlaka bir araya gelip durumun ciddiyetini karşılıklı konuşması lazım. Hakikaten önemli bir konu Kesinlikle. aslında bu horlama ve uyku apnesi. Kesinlikle. Peki horlama ve uyku apnesi yetişkinlerle çocuklar arasında ne gibi farklar doğurur? Yani Farklı mı ya da? sonuçta aslına bakarsanız aynı hastalık. Ama çocuklarda daha mı özen gösterilmesi lazım, çocuklarda daha çok, yani tek bir apneyi bile biz uyku apnesi olarak kabul ediyoruz. Erişkin kişide ise saatte 5 defa tekrar etmesi gerekiyor ki biz ona uyku apnesi rahatsızlığı diyelim. Evet. Peki obezite ile uyku apnesinin bir ilişkisi var mı? Kesinlikle var. Kilo arttıkça, yaş arttıkça horlama ve uykuda tıkanma artıyor. Evet. Kadınlarda mesela 40 yaşına kadar horlama çok daha az. 40 yaşında menopozla birlikte östrojen hormonunun azalması kadınlarda da horlamayı erkeklerin seviyesine çekiyor. Yaş ilerledikçe dokular gevşediği için küçük dil, yumuşak damak, dil kökü hepsi daha kolay kollebe oluyor. Arkaya kaçıp hava yollarını tıkıyor. Daha kolay titreşiyor. Evet. Ama sonuçta horlamanın da uyku apnesinde bir tedavisi var. Öncelikle bunu belirtelim, evet, izleyicilerimizin mutlaka bunu bilmesi lazım. Tedavisi olan bir hastalık ve çok da önemli bir hastalık. Kesinlikle görmezden gelinmeyecek. Erkek adam horlar ya da işte ben horluyorum. Böyle bir inanış olmaması lazım. Çevreyi rahatsız edersem edeyim gibi bir bencillik içinde olmamak lazım. Çünkü hakikaten uykuda ciddi felç riski taşıyor bu hastalar. 5 kat artmış kalp krizi riski taşıyorlar. 7 kat daha fazla da trafik kazası yapıyorlar. Evet. Toplumda da her 10 erişkin erkekten birinde uyku apnesi var. Toplumda çok yaygın bir rahatsızlık. Yani 100 kişiden 45 kişi normalde periyodik olarak horluyor. Her 4 kişiden birinde sürekli horlama var. Horlayan her 3 kişiden birinde de uyku apnesi var. Yani toplumda gördüğümüz, sokakta gördüğümüz her 10 erişkinden birinde uyku apnesi var. Çok ciddi bir insidans bu da. Evet, evet, çok dikkat etmek lazım. Buradan tekrar izleyicilerimize hatırlatalım. Kesinlikle. Horlama ve uyku apnesi sorunuyla karşı karşıyaysalar mutlaka KBB uzmanına gitmeleri Bu gerekir. konuda deneyimli, evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız teşekkür için. ederim Ayaklarınıza fırsatı sağlık. verdiğiniz için. Bilgiler için. Evet sayın seyirciler, uzman programının bugün de sonuna geldik. Biliyorsunuz her cuma olduğu gibi konuğum Ento Kulak Burun Boğaz Dal Merkezi'nden operatör doktor Ümit Filiz konuğumdu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. İyi hafta sonları, mutlu günler, hoşça kalın.